Jadi dos marohata dihita bona. Molo tungaw pa na magkatahon, di na madyalo ang katuan ni Godang ta. Ulilas marohata. Suang-suangin ang dihamuburo namin. Nuhaing pe namalo namin. Gabi. Mauliate no totong noon namin tuamata pardinggan basay. Di bagasan las niroha namin, di bagasas sadaryon. Di sonong amarpungo hami, di hamo namalo namin. Ima pupuaran niyo pong namin patugar borubere na adong di ingananon. Ima na makalasod di las niroha namin, di bagasa tikyon. Ima di namarlas niroha kami, di napasangat to nakasangap dohot adat. Marhite di sulang-sulang pahopu, di ulaw nami ujuk di bagasa sadaryon. Udutusin na malo nami. Asa takas di do na tua siajur mula-mula siajur mula torpa. Mula ni zolma marbisuk mula ni zolma pinahuta. Asa naik mula nami madia katortor nami. Raja ni namalo nami. Ala takas do di dok na tua-tua. Raja hudul, raja pinahudul, raja pamitoran, raja panukunan doamu. Atong pe masau-salo kami tortor nami. Parjolo majolo alu-alu hodamang tua mata mula jadi nabulon. Takas baik kamu. Ya pinoparni marga siregar boru doho berena. Alu-alu damang majolo tu sahala ni amat taraja do inatta suripada suang songni poparan di opung nami patogar nagabi. Ditongani hutaon di amat taraja inatta suripada nang pemerintah setempat nadong di hutaon. Asa tung sonak kita Maria iya marlas neroha di ulaut ta senario nalulod damang ma. Di oleh hamuri pangiduan nami. Nuai penenggulan nami matutu di tortor nami. Asa siajur mula torpa. Mula ni zolma maroha mula zolma ni marbisuk atong bedawang ma godang mula-mula padomo ma tu godang soba. Asatong lihat matutu panggabian lihat ma parkorasan tupahon ni amata na martua di bata dihami patogar suang songonima di hahanami doho takang nami ibaga sa tikyo di ulaw las ni roha dinapasa batu disulak kami tutu tu rajai hula-hula nami rajai panjaitan asa lihat panggabian lihat parkorasan baik damang ma dihami godang lihat-lihati.
dong dah. Ya, atur bagi saya. Mereka barisan dia. Last no hamu di tonga-tonga nami, hula-hula muna di bagasan partikyanon. Nung ari tamu-tamu hamu ami kuboni bogu ni alaman na marapang na marjualon. Alay na ang pesong ni Raja ni Mangburu, buhado sebarohata, molo tanyang nami doa kapasu-pasu nami, marhiti tanyang nami tua mata na martua di bata, hot may atong jalom muna. Buha Raja ni Mangburu, molo tong peso ape, di ulos herbang, Tuhan mo na songodalan nami, mas sabi-sabi mo, ho di tikina, ho di obas na, dang nagabihurang holong nami, doho tayang nami. Asa jupang masongon ido ni na tua-tua, asa tubuh mahin na dingin, di haliangi si Martolu. Totong mahamo hot, tod di pir, tod di madingin, lelek kamu mangolu, gabi hamu di anak, gabi nang diboru, sahat kamu leling saur na tua, totong mahamu sahat, tuna marnini, sahat tuna marnono. Jadi menurut songoni pe, las studia pe, ia diakka pahopu nami puri-pur magodang mai. Diakka na mangululuya kasirokap ni topi sa jupang mai. Siko maka pasu-pasu nami, sahat marhita tanyang nami hula-hula muna, tuhamu raja ni boru nami sa luhuna. Sinopoti mahami, nuayang pe na malo nami. Asa tung sikop, hujungi hami, di tuan ni godang nami atong bay damang ma idok na tua-tua sa binuat ay tiyo binayat tu panuhatan bay damang ma godang si tiyo-tiyo las padumo ma tu godak kasahatan